guchakigwa kwechi serikali chechi county ase constitution yenyalite kobegwetibwa omwaka w'echirubere na 10 bono nigo obokoreri bwechi serikali chechi county bwanyalite kobogochakiwa bene nabo igo ense ya Kenya kanyara kobagekobaganwa ase chi county emerongo ene na isano na ibere kolende obokoreri obuna manganyare kobakorekana gati yabo anene ogoteneri bwechi serikali chechi county koegwa libagari nene banyare koba kweneke ngabaikiranirie amagendero ase chi county echo kubatekana neke ngese kieri chiko namba emerongo 33 anene kengese getangani nigo enanete obuli bagaria bene guchia asaba MCA ba chiwodi imeye chi county elio kweneke abuna manyarire koba bakoaka ekura yokomorusia omugavana kubwatekana anene na mamocho ayo anyade koba gagokora kubwatekana boigo na sekengese kyo namba emerongo ene yobokoreri bwechi county ngeranete ensemo enene yereye gose bwaneta koba gekubwatwa elio kwenekia buna omugavana uyo nyade koba gakorusigwa abisigati yabo gose gati ye chinsemo semeroberi nyade koba gekoiro kwenekia buna omugavana nyade koba gakorusigwa obisi naba MCA konyara koba kwenekia ngabasangereirie chisigena cha elinde banyara koba bakobeka omuswada bukomorusia ase abisi omugavana we county iyo maga yabarabugwa kachikura boigo nigo bakwenekia buna banyarire koba gosengane iyo yanyarire koba gekoirwa mpaka ase bunge ya senate ase boyo bakonyara koba gwakachikura elio kwenekie gosomo governor uyo ngotigarara obisi gosetari koba gagotigara obisi boigo omwancho murigire nyora boigo kati ya mamocho aria omugavana aranyare koba gakurusirwa abisi no botumeki obo bebwe nibo na aboigo boteneneri bwechi sector chichi county ase aba MCA boigo baranyare koba bakoerera na boigo kurwa obo ene bwabo chingaki echo omugavana aranyare koba gakurusiwa ase abisi tokora na ime county ya Nyamira nigo aba MCA merongo ebere na batano na batatu banyara koba kwenekia kubeka chise ichiabo irinde bamurusi abisi omugavana bwe county iyo Amos Nyaribo korengana na baraburingo batebire omugavana uyanyara koba gutumeka abisi yaye asenchera etabwenere tigati yabo ataranyara koba wikerania chira anene ase chi sector chobo koreri gati yabo sector area yobo cheno bagukwana amone nyomba choburalia nigo aba MCA boigo batebire anene kegancha kirige basari kenyare koba gutumeka ase enchera itabwene tumusakyo ito mangana amaye job mangi kule county Nyamira ni hoteli mange. Mambo ni matatu kwamba ikiwa ameshiriki katika vitendo vya ufisadi angatuke peke yake, tumungatue bila, au tatu tupeleke yeye jela. Ase aba MCA emerongo 35 mbaro totachisigine cha choko morusia korwa sekerogo omugavana bwe county Nyamira ase omono bwe Kenyamorero verification of signatures omuswado unigora chiwikigwa ase bunge county Nyamira wiki ego cha Jumanne abantu mwarora basainitie motion nandirikire very well headline etaiteko tebanga chisigina cha chiko support usukurusi kukumusike Amos Nyaribo office kara chasio kirenda nyorunga intuto kumungacha ingirenda no nyasaye ni senero na bikumuyule 28 big signatures. We have done it today in a big way, and we have the strong 28 men and women who have signed down, and we are ready to remove him from the office. Bakorono omokonyi bw'omonogeri Tadeus Nyabaro omokonyi bw'abale abange ase bunge county Nyamira Duke Masira omo MC obonyamatuta Julius Matwere negati aba MCA baikirana ase okobeka chise ichiabo choko morusia korwa sekero go mugavana we county Nyamira. We will support a motion yoko rusio mugavana by impeachment. Igo aba MCA to ikira atotali baki nende tego wakishira bantu baminto banyamira nga diria mwa mochigote abunga twagorirwe oyo ore tueta yoga nturagoro. We have this evening started the process. We were supposed to discuss this motion tomorrow, Friday, but due to unavoidable circumstances, we could not make it. We realized that there were technicalities, and therefore, tomorrow's motion has been put off until next week, on Tuesday, 26th, when we are resuming from our recess.
egachama mocho bakumubunia no guteikirani chira liereta bamenyi be county Nyamira chamagenderero ase chiwoda ogutasira chisemi boikiranu no guteikirania obokoleri asinyagitari nama mocho ande bolinga inki gekogera no Nyamira gugucha butuko kwanyore ire gesunte okuboranga igore rigati Nyamaronge rigati ese mama samba sumunta to boli moyaka 700 why ine town obishingi tuko na kobera obisi ya gavana agwe miaka yo county commissioner aintu tuwate chibesa chabera roketed die budget miaka yonsi igatubona tuko twaro obisi yetu muna oversight yere muna togo into tocho rekurigere ebintu bye county tuarigere nana tuamanyire amagoso na rororo asobo korali ko obisi ya executive na reto de korekebisha ndobu ati which aunt to anybody mbate bambali kogoso nonde korende ekerenga kiabo ekenene noko enekeri chiko nkobwatigulire ase oboikiranu na kugayana enjira eniwe county Nyamira ekobagego tumekwa kwamba kuna vitendo ambavyo ni viovu ambavyo tunaendelea kumulika. Kwanza tukiangalia madawa, hakuna dawa kule hospitalini. Tukiangalia mambo ya bursaries, mulisikia kwamba ikiwa lisemalo lipo, kama lipo linjiani laja. Ndio maana tuko hapa tuweze kuwaweka mateka, tuweze kuweka serikali ile iliweze kufanya kazi jinsi ambavyo inatakana kufanya. Kama hawezi, aende nyumbani, mwingine afanye kazi. Teketeko teba no bosibole no marembe tuza tikurigiria abanyamira na ande gasi yenyi gweta abantu bakara tenga abantu mbaja baretwa ngabaja ngabakure mukure gasi yeito toire kikatiba no gudigereria serikali eli na ne sabali tole totagete na chakaritaga ninga totagete Nyamira yaito edevelopu kurwa sebunge county Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.